Maareformi käigus sai Tallinn juurde 1000 hektarit metsa. Linlased ei pea nüüd metsa minekuks enam kuhugile sõitma. Tallinn saavutas kokkuleppe palju räägitud Tallinna koolide haldusfirmaga. Tallinn saab teenust nüüd märksa odavamalt. Tere õhtust! On kolmapäev, 31. mai, TV3 eetris Tallinna uudised. Maareformi käigus on Tallinna linnast saanud suur metsaomanik. Varem riigile kuulunud metsaalasid linn majandama või eraomandisse müüma ei hakka. Eelkõige plaanitakse linna metsade mitmekesisust ja liigirikkust hoida ning pakkuda linlastele võimalust metsas jalutamiseks. Tallinnan on vedanud vaid mõned minutid autosõitu ja juba olengi siin loodusrüpes. Siin isegi lõhnab nagu metsas. Ega siin jalutades aru ei saa, kas see mets kuulub Tallinnale või riigile. Küll aga on Tallinn lubanud, et uue omanikuna kavatseb ta selle metsa eest hea peremehelikult hoolt kanda. Viimase 10 aasta jooksul riigis läbi viidud maareformi tulemusena on Tallinn saanud juurde 10 hektarit metsa. Näiteks on varem riigile kuulunud merimets, Ülemiste järve ümbrus, Viljandi maante äärde jääv mets ning Maarjamäe klintmets nüüd linna omandis. Kavatseme ikkagi jätta kõik need metsad alles, kas siis kasutamiseks rekreatsiooni eesmärgil või siis mõned neist on ka väga looduskaitseliselt väärtuslikud ja neid siis püüame eriti hoida. Nii et midagi maha võtma ei hakata, erakätesse müüma ei hakata, seda kinnitada? Jaa, seda küll. Tallinnal on väga vedanud, et see meie maastik ja loodus on nii mitmekesin, et meil on tõesti ka metsa päris palju, et inimesed saavad endale meelepärast kohta just valida. On see siis meri, jõäärde minna, metsa jalutama, parkidesse, et väga eriilmelisi haljasalasid on. Esmalt soovitakse kaardistada, millises seisus metsad on. Millised metsad meil on, millises seisus nad on ja millised väärtused meie metsades, kus kohas täpsemalt on. Et selle põhjalt siis nagu teha neid otsused eelkõige, et kas me saame kuidagi moodi seda metsade inimeste poolt kasutust suunata niimoodi, et meie need loodusväärtused säiliksid ja võib-olla ka kindlasti nagu paremaks muutuksid. Tallinna metsad on väga mitmekesised, 2/3 moodustavad männikud, kuid esindatud on ka kõik teised Eesti metsatüübid. Kogu Tallinna metsaalast 36% kuulub riigile, 18% on erakätes ning 46% linna omandis. Tallinn saavutas kokkuleppe Tallinna koolide haldusfirmaga PCA Center. 5 kooli halduslepingu tingimused muutuvad linnale soodsamaks ja lõppkokkuvõttes maksab linn koolide korrasoju haldamisest 18 miljonit eurot vähem. Tallinna linna ja osaühingu PCA Center läbirääkimiste tulemusena muutuvad 5 Tallinna kooli halduslepingute tingimused linnale soodsamaks. Haldusleping sõlmiti 2006. aastal, mil linnal oli vaja korraga suur hulk koole renoveerida, aga linnal raha selleks ei olnud. Nii anti 5 koolimaja ehitus ja hooldus osaühingule Vivatex Holding ja 5 kooli samalaadne leping PCA Centrile. 2006. aastal see võib-olla oli ainuke võimalik lahendus, aga samas tingimused linna jaoks ei olnud soodsad. Seega 4 aastat tagasi otsustasime need lepingud üle vaadata ja pakkuda partnerile ka tingimused muuta. Linnapea Mihail Kõlvarti sõnul algatas linn koolide halduslepingute muutmise protsessi juba 2019. aastal. Linna eesmärgiks oli muuta lepinguid osapoolte huve arvestades ning tagada mõlema lepingupoolte õiguste ja kohustuste parem tasakaal. Minu arvates, et see on rohkem kui positiivne saavutus. Me oleme selle protsessiga ja tulemustega rahul. Samas me oleme ka partneritele tänulikud, et selline kokkulepe oli saavutatud, sest kokkulepe igal juhul on mõlemale poolele parem lahendus kui kohtumenetlus. 2 partneri ja 10 kooli halduslepingu muudatustega hoiab linn kokku 37,6 miljonit eurot. Linna partnerile jääb kohustus koolid remontida ning rajatised korras hoida ning hallata. Muudatuse kohaselt jääb üürilepingu lõppemisel kinnistutel asuvate hoonete ja rajatiste valdus linnale. Koolihooned anti linnale 30 aastaks üürile koolipidamiseks. Osaühing PCA Center annab linnale üürile Karjamaa põhikooli, Haabersti Vene gümnaasiumi, Kadrioru Saks Gümnaasiumi, Nõmme Gümnaasiumi ja Tallinna Ühisgümnaasiumi. Nende koolide lepingud kehtivad 2036. aasta novembrini.
Kolmandik tulekahjudest saab alguse rikkis elektriseadmetest või juhtmetest. Viimasel ajal on seda üsna sageli ette tulnud. Ka päästjad vajavad teadmisi, kuidas süttinud elektriseadmete või juhtmete korral käituda, seadmata ohtu oma elu. Täna saadi selle kohast väljaõpet. Päästjad peavad teadma ohtusid, mida kätkeb töö kõrgepingeliini all. Kõige rohkem jääb puudu siin ohutundest. Vahet tuleb teha, kas töötatakse madal või kõrgepingeliini all. Enefit Connect jagas päästjatele nõu, kuidas elektriga seotud ohuolukordades ellu jääda. Madalpinges selleks, et elektri löök saada, on vaja siis seda liini sisuliselt, ütleme siis piltlikult käega puudutada, aga kõrgepingeliinil me ei pea puutesse minema, vaid see liinist nii-öelda see kaarleek hüppab meisse juba eemalt. Kui liini all tekib maaühendusvool, peab päästja oskama ohualast välja tulla. Hätta sattunule ei tohi appi joosta, vaid seda tuleb teha hüpates jalad koos. Päästjad peavad enda elude ja ootuse tagamiseks alati ootama ära siis võrguvaldajapoolsed ja siis inimeste, kes siis neid elektripaigaltisi haldavad, nendepoolsed töötajad, esindajad, kes tulevad kohale. Iga kolmas tulekahju Eestis saab alguse katkistest elektriseadmetest, olgu see siis elektrikilp, juhtmed või kodumasinad. Kahetsusväärselt statistika näitab tõusu. Tänavu on 83 tulekahju saanud alguse elektri. Kustutamisel tuleb päästjal tagada enda kui kaas inimeste turvalisus. Esimene ülesanne meil igal sündmusel on pöörata tähelepanu kannatanutele. Inimesed hoonest välja, veendume, et edasised kustutustegevused oleks meil ohutud ja siis valime juba vastava taktika, millega me saame kustutama hakata. Suur osa elamutest on vähemalt 40 aastat vanad ja elektrisüsteemid amortiseerunud. Rusikareegel 10 aasta takka ja siis eramajapidamised seal 15 aasta takka. Aga seal on muidugi erandid, sõltuvalt siis sellest peakaitsme nimi voolude, seal 35 amprit. Liikumisaastal annavad hoogu juurde meie spordikoolsused, kes oma eeskujuga koolilapsi innustavad. Täna oli koolitoitlustajad Eili kutsunud kooli Gerd Kanteri, kes koos lastega oma lemmik toiduretsepti järgi toitu valmistas ja koolilapsi tervisliku toitumise poole meelitas. Tallinna uudised käisid menüüd degusteerimas Arte gümnaasiumis. Mangoga midagi seotud. Kindlasti hea on. Ma arvan, seemete järgi siis äkki mingisugused, ma ei teagi, loodaks, et mingid puuvilja seemned äkki. Ma loodan, et on tervislik. Ja ma arvan, et ma sööks küll mitu portsu. See, mida olümpiavõitja Gerd Kanter maitses, oli maitsestamata jogurt, mango kreem koos shia seemnetega. See on üks mu lemmikuid tõesti, sest see on nii lihtne, see on tervislik, see on maitsev, täpselt juksed raad nagu mulle meeldivad. Ja see on tavaline kogus sul iga hommik? No mitte päris. See on siin ikka teeme koolis õpilastele, siis on vaja ikka rohkem. Ütleme, et kui ma kodus teeksin, siis võib-olla mul tuleks siukse kausikuse jagu ja seda jätkuks ka mitmele. Kuidas aga noored hindavad Johandra magustoitu? Ja mulle väga meeldib. Et te olete paremat saanud? Ei. Ei. Mina. No, see on hea, aga see pole kõige parem. Tipsportlaste toitumine on mõnevõrra teistsugusem, aga tegelikult söövad ka nemad lihtsaid, toitvaid ja täisväärtuslikke toite. Nagu näiteks Kanterite pere üks lemmikuid, hakklihakaste. Kas aga Gerdi enda menüüs muutus midagi pärast tipsporti? Toidukoguste vajadus on oluliselt väiksem, mis tähendab seda, et siis tuleb nagu natukene vaadata selle pilguga, et ei võta mitut portsu, vaid pigem piirutud nagu ühe portsuga. Nüüd on aeg Johandral hinnata Gerd Kanteri hakklihakastet. No proovime. Mõtleks, et täpselt sama hea kui minu ema tehtud kodus. Kuidas on? Väga hea. Väga hea. Näha on, et väga mitmete toitude tagasiside on suurepärane ja tõenäoliselt jätame need toidud ka edaspidi meie menüüsse. Head vaatajad, kui teie viibite sel nädalavahetusel Tallinnas, siis kindlasti tasub läbi põigata Vanalinnast, kus reedel algavad Tallinna Vanalinna päevad. Sel aastal on lausa 300 Tallinna ajalugu tutvustavat üritust, etendust ja kontserti, kus astuvad üles ka meie armastatud artistid.
Reedel algava Tallinna vanalinna päevade festivali seekordseks juhtmõtteks on värske vaade, mis soosib vanalinna kui rikkaliku ajalooga paika vaatama hoopiski uue pilguga. Muu hulgas on kolmepäevase festivali sündmuste käigus esile tõstetud ka vanalinnas pesitsev liigirikkus ja rohelus. Näiteks avatakse reedel Raekoja platsi munakividel rohelusest pakatav ajutine park, mis laiub seal suve lõpuni. Eriline on see, et saab ootamatus kohas piknikud pidada. Eks kujutage ette, et saate Raekoja platsil tulla oma kaaslastega ja nautida rohelust Raekoja platsil. Seda pole varem juhtunud. Ehk siis, et Raekoja plats võib olla ka park, kus on mõnus aega veeta. Aga samamoodi see, et me korraldame erinevaid loodustuure koos giididega, näiteks Toompargis. Vaatame, milliseid linde, loomi ja millist loodust me võime tegelikult leida vanalinnast, vanalinna ümbrusest. Et aga Raekoja plats saab juurde rohelust, paikneb pealava sel korral Niguliste kiriku kõrval platsil. Tuuride, töötubade, kodumaise kaubaga laada ja muuseumikülastuste kõrval on vanalinna päevade kavas üle 40 eri kontserdi. Näiteks reedel on võimalik nautida Ingeri esitlusel õdusat hoovikontserti. Õhtupoole astub pealaval üles Rita Rei. Laupäev toob kuulajateni Sissi ja Rekati esituse. Pühapäeval astub üles Alika Miilova ning festivali lõpetab Vaiko Eplik ja Eliit. Kuid see on väike osa vanalinna päevadest. Ühtekokku on festivali kavas rohkem kui 300 eriilmelist sündmust. Kogu programm on leitav veebilehelt vanalinnapäevad.ee. Tänasest saab Tallinna kunstihoones näha Eesti Kunstiakadeemia lõputöid. Lisaks kujutavale kunstile on näiteks arhitektuuritudengid oma töödega panustanud linnaruumi arengusse, püüdes lahendada kihistumise probleemi. Täna avati Eesti Kunstiakadeemia lõputööde festival Tase 23. Läbilõige noorte kunstniku loomingust on näituse korraldajate hinnangul ka rahvusvahelises mõistes erakordne. Silma paistab noorte siirus. Tööd on loodud läbi väga isikliku prisma. Et väga palju on sellist enesega tegelemist, enesekuvandiga tegelemist, enda mälestustega tegelemist. Ka hindavad kujundajad noorte uskust oma teoseid presenteerida Tallinna kunstihoones, mis on olnud juba 90 aastat siinne väärikaim kunstikeskus. Kunstnikud on väga palju hakanud läbi mõtlema seda esitlusviisi, kuidas nad enda teoseid siis seintele panevad. Et siin ka näitusel on väga näha, kuidas nad töötavad selle ruumiga, muudavad selle sellist ümbritsevat keskkonda väga eriliseks, installatiivsemaks. Lisaks kujutavale kunstile on näiteks arhitektuuritudengid oma töödega panustanud linnaruumi arengust, püüdes anda paneelmajadele uus ilme või lahendada kihistumise probleemi. Mina näen tegelikult seda, et avalik sektor peab võtma natukene rohkem initsiatiivi. Mina kasutasingi oma planeeringus nüüd Kopli kaubajaama, mis tegelikult kuulub riigi raudteele. Ma olen võtnud nüüd iga kvartali ja öelnud, et seal peaks olema igas kvartalis see läbilõige ühiskonnast. Ja selleks mina ütlen, et igas kvartalis peaks olema üks väike linnaüüri kortermaja, kus siis saaks elada keskmise ja madala sissetulekuga elanikud. Ja siis ma olen öelnud, et seal peaks olema ka ruumi kodanikuühenduste poolt arendatud eluasemetele. Ja kolmandajaks ma muidugi näen ka arendajaga koostöös tehtud eluasemid. Eesti Kunstiakadeemia lõputööde festival Tase 23 väljapanekuid saab näha Tallinna kunstihoones, EKA peamajas ning Eesti Tarbekunsti ja Disainimuuseumi hoovis. Järgnevate päevade õhusooja maksimumid üle 15 graadi ei tõuse. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu neljapäeva on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 6-8 graadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 11-13 graadi. Reedöösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 4-7 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ja võib sadada ka hoovihma. Sooja on 8-11 graadi. Öösel vastu laupäeva on vähese või vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 4-7 graadi vahele. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Soojakraadid tõusevad 14.
see oli kolmapäev, 31. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!